Ligiriria mabati anda unsialia utagete. Showroom yetu nigo engale. Eyuerengia na boigo ekogokia riso yao. Chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga. Ntubwate team ya Tembo. Abo bagakora imirimo ase showroom yiga. Babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania. Na boigo cyo tebereriye kende gensi uraganie bagotebereriye. Company ya mabati rolling mills. Niko babwate amabati chingenjo ao. Ayuare ye chikala ao. Na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao. Unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated. Asibigo babwate boomerang. Ayuare aye chigage emerongetato. Asama mabati alia ye chigage emerongibere na Isano na Isato. Babwate tile profiles alia au oriental, elegantal, versatile grows na boigo na versatile mat. MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabonelia chako gray, brick red, tile red, maroon, sky blue na boigo na green. Obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganyagwe customer. Mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyaraka bo gutumika chingagicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao. Tutari rero ase ouru MRM showroom onyareka bagokwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya ouru superstores igiye gutoka se enyumba ya ouru complex imiyumucyo y'ubusongo iyo erangene duka ya Safaricom. Boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Najua mimi utagomana nyumbani. Sawa, subiri. Niache subiri tena. Wewe ndio umesababisha yote haya. Hebu subiri. Unataka kufanya ukimbilia kwa kitu gani? Wewe nao utaratibu kule. Wangu na wewe mbona unaita? Tulia basi mke wangu. Wewe umekimbia mpumbavu mkubwa. Wewe kama mwanamke unajamini kwa nini umekimbia? Na wewe kunifanya hivyo mimi kabisa? Nisamee kwa hiyo. Subiri kwanza. Nikuelezee ukweli. Unieleza nini na kuuliza unieleza nini? Sasa wewe unaona. Unieleza nini sijui mimi nimekoma. Unieleza nini sijui Life got better. Happy Easter birthday mwancho murigiria Getembe Television. Karibu sana ase Ekeonga Chinsa Isano na Ibere cha bono mugaso rero chitariki 19 omutinyo yega okane mwaka chiribubere 2025 na boigo happy Easter holidays cha gete kurwali tukoria la misi maragoba echobono abakristo ase chinsemo se chidini bagenderete guchengira oika rituko oria Jumatatu wiki gocha mwancho murigereria na mange na kwariganiri ase Ekeonga Chinsa Isano na Ibere korende ni gonko kumanya onyare konyora ase chinse muchiricha Facebook na boigo YouTube na Getembe TV emo ase cross studio ya kabire nere Kevin Ongeri na nchenguru kwa Matildah Obaigwa nukugania kwane ngawatwarire mambingi na ndewika chinse chika chabona nekero turachiko gosanga ope omwegeno kurubone kirongo chaka oika ekero ngo chia gukura. Karibu sana
nekero ngochaka kurwa ase county ya Nyamira nigo bono ensemo yabamenye kurwa ase county yo besokire nabo igo gusanga ebirengerero byabo nekero bakuburia nigo okugania kwabo kore banyare konyora obokorerio bya kurwa ase abarayi bonsi bari banyare kochora ase birogo anene muno nekero bakumurekera obokoreri bwa MCA ime ye county yo ya Nyamira nabo igo bagukwana na Getembe rituko oria rero nigo banyarire goteba buna nigo omoseneta bwe county yo omosikio kongo mugeni nere abirika gutumika egati yaba MCA asinjira etaringia nga eyubono yairire ensemo eyo yaba MCA banyarire ko ikirania gose banyarire kogera ogwatanekana kwa beire ase serikali ye county oborai nigo boro buyekero amasikani arororo omorayi omoke asiko omorayi omonene gekogera mambi nocho egwo oborayi obekero geke kyo gabana no keguto okonyara igo neteta amasikani amanene gekogera no omonto ekerare aikaransta sabanto ime karocho omonto mwabakora agakorana nigara akore buya gwetani orionde lakini gakoegwa nonyene rikondo sinyugukwana igo nche gentekerene na ngoteba tiga abantu batuara amasikani na iguru bobesane kera konyo komnyokie gavana ntomo etibo gavana etwa obo senate obwa musinyire tigaira nenka na ende egente ka konyo komnyokie gavana boire taka ganganto to tomo morembe igabona konyo komnyokie gavana igo tutaite komoseri kurunyamira pi egera gendeka oeta buna abantu bari basarie county anda atige gutumia ba MCA bande arangeria abantu bose buna twa mochorete egera batokorere gasi egenta tabirete nambe yemo nobogengi okongo ntete komotebiga kirio gosimekana kyokogesa buno goitanya ribo naye nabo gocha goitwa ekiagera togokora egento oganio ogese tokogesa onye gogoito yominto nore kaine yaiteta peri ase ng'encho yenda mwamo okonga akoreta abarayi baitu bonsi baikaranse bonsi aba MCA bonsi egabana yaito egere baroro mochanda asore batebani kobwa gochikona goete saba seneta bande onya kubagenga nga yaribo no mobe yaribo tari mobe mwancho murigerera nakorwa ase wodi ya sensi ime ya Kitutu Chache North county ya Kisii nigo ensemo ya barai banyarire kwerera egati ya makongo ari agendete kwenekirwa chinga kejiga anane muno nekiro banyarire kumurekera amagenderero ase enseme yo nigo baborire abarai bari ase biruga ase chinseme cyo banyarire kwenekia unabono obwagachi bwechi skuru banyarire gokoro ase njera erendonge etari eyo wanjerere nekiro bagoteba buna skuru bunabono eyanyake nigo etagachiri ase chinga kechiga nganekero bono yagenderire kogota oboika omwelio na bagukwanira siasa ya serikali enene nigo banyare goteba omoske Dr. Fred Matiang'i nere barachi gusira ase obochorio bonene buri busio nekero obakumoboria omoske David Maraga anyare gotigerera Dr. Fred Matiang'i eribaga nga ekiagera ntokonyora abarayi babere bense kuru ase county ya Nyamira. School is a giant school. It was the professionals. Kamuranche. Anybody or Aira Mangane to school yaito, Eremuna Geturi Yaga Chiruchigoroba, Tambacha, Naitivo. A school ya professionals, Nanda Yagotire, and Tigra Mabati Yagotire. So take that initiative to the one who's concerned. Wana andra minto wante tinje Naomi ndike goro kulito ko ng'ombe abagina bagande naro ku Naomi kiara nare mere mono bangina dali wa mwande abatie kono Naomi yo 2027 mama bara biya nero ne center kero kelingi agate igura ari usagini ande ngira nororo kiare go kingoina ekababu onyonka mo wanto tokatara ka center imonyo bina bigure. And I think I'll declare when the right time comes. That is 2027. Even I'm here, abantu baminto moko no. Oborai ekaro to ko chakwa ka chipura. Yo ko nyora to ko ngaino.
twatebiunga bono tuligereri mama mboga tuligereri abantu abake toche bottom up and what have you, but you have seen what is there. Igorende nje, we want to say we want to have a new beginning. Mwako matiangi muna jete tigato direction. Historia mugusigerenga ekero nyacharenge kero keria boltie twasikire muna bagusi. Negotiation table koba twarengo kwanyora na bintu bigotoka yabo goja gusi. Igona intu tigatuomerero mugakoria echeito tochibe kororo n'abantu bisakuisiko byanchire bitoe chikurejo tubeke matiango jimu motwe bakimogende mukwanero mugakuri maraga ayire maguru make usamana nakaragendo kieke abo gosebono ntonyora abantu bado no president burwase ka county ya Nyamira igorendo umuntu gwata amaino uranguse kabisa uranguse Ruto n'umuntu kuruku Dr. Fred Matildah gosebono uri bano muzingo uri bano kwambeini tubokuwate sitagenda sigo itori gitikura umurayi witaga mwancho murigirira nekero awa Kenya kurwa chinse mochonzi bagenderete guchingira chinga kichiga cha Easter nigo bono umugavana we county ya Machakos omusubati wa Vinya Ndeti anyare wesokia na kuboria aba Kenya banyare kubeka ense ya Kenya nene muno serikali nene ase amasabo chinga kichiga nigo anyarete kaukwana kurwa ase kanisa eyamo kusekero obalenge gukora esenchira yo musaraba nigo omusubati wa Vinya Ndeti anyarete kuboria ngechini chingaki chingia cyo kubeka ense ya Kenya ase amasabo ekiagira nigo yabirike gwetera amakongo naboigo nigo anyarete kuira libagaria na kubaboria aba Kenya banyare kuba maiso chingaki echiga embure nyinge egenderete koenekiwa ase chinsemo ime yense ya Kenya elio gutanga kusegokeya emebasukano elio koletwa anya egutwa kwembura enyinge kegima. For me as the governor of Machakos, I just wish you a very happy Easter, and this is a time to reflect on that Jesus Christ died on the cross for us so that we can all be saved. We also pray for our country so that God can continue blessing us and giving us success in the mighty name of Jesus. Leo tu ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alimtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo akafa kwa sababu yetu ndio tuweze kuokolewa. Sisi hatuna cha kumpa Mwenyezi Mungu ila roho zetu, na tutawale katika maisha yetu na atuweke vizuri wakati huu wa Easter. Tunajua mvua pengine sasa itaanza kunyesha, na ikinyesha kwa wingi tunawauliza watu wetu tafadhali msiingie mjana, maji ni mengi, msipite kwa mito. Hata ukilala pande hiyo siku moja you'll be able to save maisha yako. Kwa hivyo tujichunge sana wakati wa mvua, tusipoteze watu kama wakati ule tulipoteza, na Mwenyezi Mungu atatupatia mvua. Gutigana nayo nensemo ya wamenye ebe county ya Siaya nigo besokirie na kumwegerera omugavana we county yo omoske James Orengo buna nere ogenderete ko gorora serikali chinga kichiga nande nigo akomote yo murai wense omoske William Ruto ayare amaene bagukoana ne chinyomba choborari nigo banyarete ko erabuna murai wense omoske William Ruto na bwenente ko mwa omugavana yo ribagana boigo obosibore wo komogorora ekero yarorekanire buna emeremo ose amagendero tarikone kiwa ase chinsemo ime yense ya Kenya ayaiga nigagocha ewike yamo magega yo mugavana uyo omoske James Orengo koteba buna serikali iga inse yo kubwatana wa broad based kose serikali ya broad based ni gobono etari kubwatia richiko ngani kiagira bono ondete yo otokire ogotebia serikali ayara maine nekero abakenya bange bagendete kolera oburai obobe na boigo okounererigwa. Out of these people now, today surrounding this, President William Ruto, I believe that it's only Governor Orengo who means him well and wants him to be re-elected, just because he's the only one who can tell him the truth and tell him what is good and what's not good, what people are talking of, what people are talking of, and what people are feeling that they're not getting it right. So all these people that are telling President Ruto that everything is well, everything is going well. These people are people that are thinking President Ruto. They don't want President Ruto to be re-elected. Leave our governor alone. All development that we are counting
They are just for our MCS and governors. This national government that you are talking about, we have never seen its development. From Luanda Kotieno to Ndigwa to Ugenya. Things that are there, they are for governor and MCA. No any other thing for national government. Apart from those classrooms that are, if you get an old woman and you give her a new dress, she still remains old woman. Hey, kwa hivyo, we are telling you, people of Homa Bay, respect our governor, and you must know that Orengo is not political yes man. Orengo is somebody who knows what constitution says. Mimi kama mkaoji wa Siaya County, naona hapa ni kutafuta maneno na kugonganisha viongozi. Sababu ile speech governor aliongea wakati tulipo kwa matanga. Ukiangalia na ile speech Mheshimiwa Raila aliingia prime minister wetu, unapata ni kama sawa. Because governor aliongea kwa wale vijana walikamatwa na vile aliwatetea. Na akasema si watu wote, ameongea mpaka wakati wa Kinokwanyo, na akaongea wakati wa Kinokero. Na akasema wakati huo ndio kulikuwa kugumu, na si watu wote wanaweza kuingia kwa government. Alisukumwa na kuingia kwa government. Ukiangalia Raila Amolo Odinga, ambapo ni prime minister wetu, aliongea kuhusu wale watu waliopinga katiba. Wakati anaongea watu waliopinga katiba, Rais Ruto alikuwa ameketi chini. Na tunajua kabisa hii katiba 2010 mwenye aliyopinga Saidi alikuwa kwa Rais Ruto. Kwa nini sasa Mwancho murigire na gukora ni gobono abasubati bebwateranite wetania chimisato banyare koegwa amaigerio buna enchira yo kwerenda eri gutanga obobe bori bokoretwa ekero abasubati bari ase sabari yabo yo koiborwa korwa ase county ya Homa Bay, county ya Kisii na boigo Kisumu ni gobono banyarte koegwa amaigerio ase Chinsa mochire cha musocho nekero bono aba Kenya gose abarai abange banyare gwesokia eri kwenekia buna ebisa bya basubati abange bagokwa chingaki choko ibora byanyare gokeanirwa ase orogongoro iga nabo igo nigo banyare kuborwa banyare kwerika ase omuro banyare kwerikia ase omoroberio o Social Health Authority gose SHA eri konyora obowenia na boigo bokoreri korwa ase echinyagitari ao asinchira ere ya bwangu. Kwa majina Daktari Calvin Lizanga, nafanya Mount Olive Medical Center Mosocho na pia nafanya Homa Bay County. Ni maana vizuri tukue na siku ya mama Mount Olive Medical Center, kwa sababu nimeona kama mama wengi wanazaa kwa nyumba na hii sio kitu mzuri, because we are trying to prevent maternal mortality in our country Kenya and in our counties and neighboring counties. Jina ni Ibere na Kinyi, natoka Homa Bay, na tumefurahishwa sana na kile ambacho kimefanyika leo. Leo ni happy pregnant mothers, na nimefurahishwa maana mimi ndio naweza sema ni first born wangu, na mafunzo ambayo nimepata na appreciate more because mimi sijawahi jipata kwa condition kama hii, na nimejifunza sana, nimejua na naweza ambia wenzangu wenye pia wako wajawazito kule nje waweze kukuja huku, maana tumenufaika zaidi. Angweli, nimefurahia kukua kwa huu mkutano wa mama wajawazito na tumeweza kupata mafundisho, na nimesema wale ambao wenye waliweza kupanga huu mkutano, Mungu akaweza kuwabariki. Ningependa wamama wetu wote wajawazito turejese na SHA ili tupate kazi rahisi wakati wa kujifungua. Wakishajifungua hii SHA pia itawasaidia kwa njia ya clinic. So SHA ni mzuri. Wakisha kwa watu wakubwa pia SHA itawasaidia. Nataka nimshukuru His Excellency President William Ruto kwa kazi nzuri amefanya. Ruto amefanya tumepata SHA bila any problem. Chakula yote ndio unapika nyumbani. At least kuwe safi, tunadumia vyombo zako, kuwe safi.
mwancho murigiria ayo naro na kwariganiretie ase Ekeonga Chinsa Isano na Ibere cha bono mugaso korende mbia mono ekiagira kwagenderere kwaba omwigeno norochenga esabato negenderete ase nchira ere yo mungso kigima na ndenchira ya bene nekirongo kuburianga ogendere gutigara ime ya Getembe TV chingaki ichionzi na ekirongo ngoranga Chinsa mochiri cha Facebook ondoche veros omwenga gotebanga korwa ase kanisa manyekanete una mentorship church no ari ime yo morobero na boigojeria keruba era gotanga kurwa Bahrain manama kurwa Bahrain Kingdom Chinsa mochiricha manama chingaki ichonsigo omwesi bari mogenderete kubwatia merubiri ya Getembe TV kokoiraniria asinchira ere ya bene mbuya mono kigima korende nekero ogenderete na isabato gosegoseseniwa ne sabato rituko ria rero no konyoranga na baria bonsi bagenderete guchengira chingaki chiga cha Easter gose bagenderete koinyora oko kwaye Yesu Kristo na bwo kuboka akwaye na barabo niko kubaganiria agose tukubaganiria amwensi kuroiga asigitaseni kia Getembe. Happy Easter holidays nshenguru kwa Matildah Obaigwa na korwa ase studio ya kadhere enere Kevin Ongeri kendera gutwara oburigereria obuya. Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi meyenseliga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene eduka ya Safaricom mwigo ngo tukabari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya